Dem baş temaşevanên hêja. Ji bernameya Pirsa Me Xelata We û ji bajarê Hesekê bi xelekek nû em îro dîse pişberî we ne. Em ê îro di nava xelkê Hesekê de bigerin, pirs û xelatên xwe bi xelkê wê re parve bikin, nihan pirtûka xwe binasin, paşê jî ji bo ku em jara xeleka xwe nas bikin û pirsa pê ve girêdayî. Rastzanîna dîrokê, naskirina çand, civak û dîroka xwe, qabiliyeta mirov a avakirina siberojê jî dide avakirin. Bi taybetî ji bo jin û hin gelên wekî jin û gelê Kurd ên ku nasname, çand, ziman û hebûna wan hatine înkarkirin, xwegihandina çavkanî û danên resen a dîroka xwe xwedî wateyeke girîng e. Çîrok û serpêhatiyên jinên ku li ser axa Rojavayê Kurdistanê dijîn, hemû beşeke heqîqeta çand û jiyanê, êş û kêfxweşî, zordestî û berxwedanên dîrokî û yên hemdem vedibêjin. Heta niha li gotin û nêrînên van jinan têra xwe û bi baldarî nehatiye guhdarkirin. Pirtûkên ku bi rastî heqîqeta dîroka jin, civak û şoreşa jinê vedibêjin gelekî kêm in. Li ser bingeha ronîkirina rastiya jinê ya ku bi hezarên salan e bi destên zanayên zilamperest hatiye windakirin, jinên Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê xebateke zanistî û akademîk dane meşandin. Di encama van xebatan de gelek berhemên lêkolerî derketine pêş û di vê babetê de gelek pirtûk hatine amadekirin û weşandin. Pirtûka bi navê Bingehê Dîrokî û Siberoja Şoreşa Jinê encama vê xebatê ye. Di nava xwe de lêkolînên têkildarî xebatên jinê yên ku di Şoreşa Rojava de derketine pêş dihewîne. Pirtûk, encamên lêkolîn û analîza sosyolojîk li ser jin û civaka Rojava û Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye ku xwe dispêre çîrokên rasteqîne yên jinên vê herêmê. Her çiqasî kêm be jî, lê belê, ji bo naskirina zanist û rastiya jinê ya dîrokî û hem jî rastiya jinê û berxwedana wê di şoreşa Rojava de û pêşengtiya wê ya di civakê de, pêşnûmeyeke nirxdar e. Pirtûk ji weşanên Akademiya Jinolojiyê ye û ji aliyê Şervîn Nûdem ve hatiye amadekirin. Bi zimanê kurdî zaravaya kurmancî hatiye nivîsîn û di sala 2021 ê de ji Weşanxaneya Şilêr hatiye weşandin. Mijara xeleka me ya vê hefteyê mijareke cîhanî ye. Em ê di mijara xeleka xwe de îro berê xwe bidin Hindistanê. Pirsa me bi vî rengî ye. Yekane jina ku bû serokwezîr li Hindistanê kî ye? Clara Zetkin, Rosa Luxemburg, Valentina Tereshkova yan jî Indira Gandhi? Pê bihêzirin bê bersiva rast kîjan e û em ê vê pirsa xwe bikevin nava xelkê Hesekê de jî em binêrin bê kî bersiva rast dê ji bo ku xelata werbigirê. Em bi hev re gera xwe di nava bajarê Hesekê de dest pê bikin. Min pirsekê ji we kin. Em pirsekê ji we bikin. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Kî ji we jî hatiye pirsekê jê bikin? Pirseke em ê ji we bikin. Xeyarata ji bidim. Hûn zanîbin ez ê xelat kî bidim. Hûn zanîbin ji xwe. Ha. Ez ê pirsê ji te bikim. Tamam. Ew jî dikarin alîkariya te bikin. Navê te bi xêr? Sabah Mihemed Hisên. Sabah. Hûn xelkê Hesekê ne? Hûn berê xelkê Hesekê ne. Hûn hatine vê derê ji xwe seyranê yan hûn benda hinekan ne? Na wele salona em li vir em wilo ma ji xwe re hinkî seyranê. Ey tamam em jî rastî hatin îro mêvanê we yê Hesekê ne. Belê siya li ser çavê. Sabê. Ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Tamam? Kerem bike. Yekane jina ku bû serokwezîr yanî el-mer'a el-wehîde li istelemet mensib reîset wuzera li Hindê. Yanî jina wehîd ku li Hindê bû serokwezîr kî ye? Ez ê çar nava ji te re bêjim. Eywa. Tu tê binêrê kî ya kîjan ji wan a rast e. Tamam? Baş. Ya yekê Clara Zetkin. Ya diduwa Rosa Luxemburg, ya siya Valentina Tarashkova, ya çara jî Indira Gandhi. Çar. Indira. Ê? Indira Gandhi. Tu dibê Indira Gandhi. Li gorî li gorî malûmatê te te dibê kîjan e? Yanî jinek wehî tenê ew bû serokwezîr heta wek niha kes nebûye serokwezîr li Hindê. Yanî jin. Yanî zilam na. Bes jin ew wehîd bû. Te dibê çi? Clara Zetkin, Rosa Luxemburg, Valentina Tereshkova û Indira Gandhi. Indira Gandhi. Li ser min malûmat û min re Ya ewil ya Indira Gandhi. Yani ya ewil yan ya Indira Gandhi. Ya ewil Clara Zetkin e û ya ji xwe te gotiye Indira. Te dê kîjan? Tê ser kîjanê bimînî? Niha firset te re ye. Te dikarî ya xwe jî bihêlî û tu dikarî biguherî jî. Walla ez ê bixwe Indira Gandhi nizan. Xelas gorî malûmatê te ew in. Rast be ez ê xelat kim. Te şaş be ji xwe ez ê bersiva rastî ji te re bêjim. Tamam? Tamam. Hûn jî alîkariyê pê re dikin. Te divê bera ew bê gor. Te divê çi? Te seriya xwe bimînê. Qerar di sê te de ye. Ez dixwazim vegerî malûmatê xwe Indira Gandhi tiştek bes çi bû? Ya te navê bihîstiye beriya niha. Erê. Erê. Mane min xwendiyê jî. Erê. Ê te got çi? Tê wê bihêlê yan na? Lazim qeya wê. Ez ser wê bûm. Gorî şansê te bera ew bê. Gorî şansê bera ew. Tamam baş e. Şansê te heye. Û malûmatê te jî ekîd in yanî. Erê bersiva te rast e. Indira Gandhi ye. Erê ez ê xelatekî bidim te beriya ku ez herim. Tamam baş e. Xelata me jî ev e. Pîroz be te. Bi sê te sax bê. Xatirê we. Min di xweşiyê de. Sax bê. Berê xwe da cem we. Ez têm cem we. Merheba ji we re. Hûn çawa ne? Hûn baş in? Halê we çi ye? Hûn rehet in? Kî ji we jî hatiye? Kî ji we kî ji we jî hatiye? Min minkum şatir. تمام بدي اسالكم سؤال اجي بيناتكم تمام واحد واحد نتعرف عليكم اسم الكريم خالد غالب خالد خالد اسمك ابراهيم ابراهيم مهند مهند ماجد ماجد تمام بدي اسالكم سؤال تمام اللي يجاوب صح اعطيه هديه تمام موافقين تمام. اعطيكم اربع خيارات كمان تمام خلاص تمام ماشي. سؤالنا هو المرأة الوحيدة اللي استلمت منصب رئيسة وزراء في الهند مين هي؟ انديرا غاندي انديرا غاندي قول انديرا غاندي انديرا غاندي حسب معلوماتك بدي اعطيكم خيارات تمام وانتم تختاروا تمام تمام ماشي هلا اول خيار كلارا زيتكين اثنين روزا لوكسامبورغ ثلاثة فالنتينا تاراشكوفا أربعة أنديرا غاندي مثل ما قال رفيقكم تمام من أربعة انديرا غاندي من أربعة تختار أنديرا غاندي تمام أنت, انديرا غاندي أنت كمان تختار مثله تروح ولا في عندك معلومات مثله مثله يعني مو له عندك لا. معلومات تمام وأنت نفس المعلومة نفس المعلومة نفس المعلومة. وإذا كان غلط لا مو غلط إيه وأنت إيه زيهم مثله هر چارة اندرا غاندي گرتیه کام بنێرن متأكدين من جوابكم والله على حسب معلوماتي يعني ايه اقول حسب معلوماتي هيك يعني في عندك معلومات إيه. قبل انه انديرا غاندي والبقية ثلاثة ما اعرف لكن هذا ال- الاغلب راح يكون انديرا غاندي يعني على الأغلب إيه. تمام يعني تضل على هالجواب اضل على جواب وانت تضل نعم. على جوابك نعم نهائي نهائي تمام وانت نهائي انت كمان نهائي نهائي وانت كمان نهائي الله يعني كلياتكم اخذتوا جوابه تمام اذا كان صح ولا ممتاز اذا ما كان صح ولا لازم تاخذوا حقكم منه تمام ماشي يعني خلى جوابكم الاخير بس جوابنا هذا هو. ما تغيروه خلاص لا ما غيروا خلاص جوابكم صح خيو آه، الاربعه جوابكم صح اعطيكم هديه قبل ما اروح تمام يعطيكم العافيه خيو تمام كاتش تفضل هي لك اه مبروك لك كمان مبروك مبروك عليك والله والله جاوبتوا صح هالمره ماشي يعطيكم العافيه خاطركم سلام. Ew te ji were? Merheba, hûn çawa ne? Halê we çi ye? Hûn baş in? Baş. Kî ji we jê hatiye? Eh. Kî ji we jê hatiye? Kî ji we? Eh, eh. Ka kî ji we jê hatî bê ez ê pirsekê jê bikim. Ka min wan pirsê ji te bikim. Ez ê pirsê ji te bikim. Navê te bi xêr? Navê Mehmûd e. Navê te Mehmûd e. Hûn xelkê Hesekê ne? Ez ê Hesekê. Ka ez ê cem te rûnim. Ji bo golê bo golê hêja bê ka. Ê çawa yî tu baş î? Navê te te got Mehmûd e? Erê. Ez pirsekê ji te bikim. Kerem bike. Tu zanî bê zê xelat kê bidim te? Hevalê te ji dikarin alîkariya te bikin. Tişt nabê. Hevalê xwe hazir bikin îcar. Ê? Tu dîrokê çilo ne? Tarîx. Xwedê newqaskî. Newqaskî. Wilo virde wirde tarîxa wilo dewleta wan a. Nawa. Te ez ê pirsa xwe ji te re bêjim çar xeyarata jî bidim te. Û tê bineqînî. Tamam. Tekane yekane jina ku bû serokwezîr li Hindê yanî jina wehîd ew tenê bû serokwezîr li Hindê kî ye? Navê wî çi ye? Ê? Indira Gandhi. Indira Gandhi. Ê? Erê. Indira Gandhi. Baş e Indira Gandhi. Tê biyay kî? Ez xerata şer bêjim yan na? Wallahi hela bêj xeyo hela bêj bi sedeqa. Hela bêj belkî nav wan de be hela bêj ya xê rehmet. Tamam. Clara Zetkin. Eywan na avaya na. Rosa Luxemburg. Tamam. Valentina Tereshkova. Tamam. Indira Gandhi. Indira Gandhi. Ew. Hew xelas ew. Ew ew. Wek wî ser gotî. Eynê wek wî yek navek Rûsî ye. Wê dinê jî Rûsî û a dinê jî nizam bêşkûdekê ew jî baqlêm hema ji wan dera ye. Indira Gandhi ho ê marûf ew e. Ew e ne? Eywa. Te navê bihîstiye yanî. Te dibê ew. Ew. Rast bê ji xwe zê xelat kê bidin te. Û ne rast Şaş bê xwedî tu hevalê xwe li hev. Em ê li hev dikin ez û hevalê xwe em li hev dikin e. Wa li hev dikin? Weylaw. Ê baş em ji kengî babanî hev in? Xwedî zû dê. Wa. Dostaniya we xurt e. Xurt e elhamdulillah. Erê hûn hevdû mûn dikin. Erê elhamdulillah. Eda baş e. Biratî ne dostanî biratî ye Eda baş e. Xwedê we bihêlê. Wey sağ ber. Bersiva te rast ez ê xelat kir bidim te. Wey sağ. Hevalê te yanî hevalê te ye ha. Hevalê te hevalê te. Ez ê xelat kir. Tamam baş e kerem ke. Pîroz bê. Destê te sax be. Destê te jî sax bin. Xatirê we. Tamam. Ya kî ji we re bê ev bû behra we. Xatirê we. Bin xweşiyê de. Sax bê. Ew qewet bê ji te re. Çawa yî tu baş î? Halê we çi ye? Merheba ji te re merheba. Çawa yî tu baş î? Kî ji we jê hatiye? Ew ê dirêj, ew ê dirêj. Ka wer we. Ê? Ka bine kî ji we jê hatî ez ê pirsekê jê bikim. Avarê te çû, avarê te çû. Ew kesangê ya. Ya ez ê pirsekê ji te bikim, pirsa me xweş e. Tamam. Pirsa xwe ji te re bêjim. Ez ê çar bersiva jî pê re ji te re bêjim. Yek ya rast e yanî cewaba rast kîjan tê wê bineqînê. Tamam. Te got navê te Mizgîn e ne? Eywa. Tamam Mizgîn. Pirsa me, yekane jina ku bû serokwezîr li Hindê, yanî jina wehîd ku li Hindê bû serokwezîr kî ye? Ê? Navê ber guhê te neketê carnan lo. Jinek ku lo bi nav û deng e li Hindê. Ez neçûm Hindê na. Neçûyî Hindê? Ez jî neçûme Hindê. Heya zan û zên ez çûm hate. Tamam ez ê çar nava şer bêjim te bineqîne tamam? Bêj. Baş e. Clara Zetkin. Eywa. Rosa Luxemburg. Valentina Tereshkova û Indira Gandhi. Çar nav min ji te re gotin. Ê? Nizanim her yek ji wana cihekî wa di dîrokê de heye tamam? Ev her çar nav jî yek ji wan e. Wan Indira Gandhi. Tu bêje ne ew. Indira Gandhi. Ji te cevabê te tune. Indira Gandhi. Indira Gandhi xas ew. Min got min got karin alîkariya te bikin bes cewab cewaba te ye. Tamam. Xas Indira Gandhi. Indira Gandhi. Eywa. Tê wek wa herê. Xas wek wan herê. Rast be ez ê xelatê bidim te. Ez xelatê jî naxwazim bes rast ez dizanim. Wa. Xelatê name. Na na ez ê bidim te em narim. Xelata me ya bersiva rast xelatê min tê. Tamam. Tê bimîne serê tê biguharê. Çawa? Tê bimîne ser vê bersivê yan tê biguharê. Ez ê ser bimînim xelas. Tê serê bimîne. 100%. Xelas. Hûn Şêx Hemûlo ne. Misla cumhurî jî naxwazim. Hûn Şêx Hemûlo ne. Giş şêx in, hale giş şêx in. Hûn dua dikin ji bo bersiva rast ji we re werî. Ez nasim xelas rast ew. Xelas ew. Ew ew. Tamam baş e bijî ji te re. Tamam e. Bijî ji te re. Tamam bersiva rast ew ez ê xelatê bidim te beriya ku ez herim. Na ez ê xelatê bidim te. Pîroz bê li te. Dîste te sax bin. Xatirê we mît xweşiyê de. Ez bêm cem yadê. Yadê merheba ji te re. Çawa yî tu baş î? Halê te çi ye? Oy tu sax î. Qedê. Ê de baş e. Çawa yî? Sihet çi ye? Wallah sihet em taban nik tune Wa. Gopal em dimeşin. Ê. Kahrebe jî îro di ro tune. Wa. Wallah bi Xwedê. Ha dest selametî be ji bo te. Sax Rabbî Xwedê. Yadê ez ê pirsekê ji te bikim. Tamam. Tu zanî bê zê xelatekê bidim te. Tu nizanî tu nadim te. Tu nizanî bê nadim te. Ez ê alîkariya te bikim. Xem na. Tamam. Navê te bi xêr yadê? Navê min Durra. Durra. Salih Abbas. Hûn xelkê Hesekê ne? Eywa. Hûn ji berê ve xelkê Hesekê ne? Em ji berê de em ji 55 a dil. Hûn kîjan eşîrê? Em geberkî ne. Wa. Wallah. Ê bijî ji te re. Sax. Tamam. Ez pirsa xwe ji te re bêjim. Bêj. Yadê li Hindê jinek wehîd bû serokwezîr. Jinek wehîd Ew tenê bû serokwezîr di Hindê de. Navê wî çi ye? Navê wî Kî ye? Gerek zanebî. Di wextê we de ew hebû. Yeka wehîd li Hindê. Yani ew tenê di tarîxa Hindê de ew tenê bû serokwezîr. Êma ez nexwendîm ez ummî me. Wala gerek. E tamam ez nava ji te re bêjim. Ê bêj. Tamam. Bêj. Û tu yekê bineqî. Tu şansê xwe. Tamam. Bêj. Baş e. Clara Zetkin. Clara Zetkin. Clara Rosa Luxemburg. Valentina Tarashkova. Indira Gandhi. Jina wehîd got li Hindê bû serokwezîr. Ew keçika te ew? Wa. A binêrê wa. Ê ber alîkariya te Wer kene wer. xwe. Wer bixwe. Bera ji wir ji te re bêje, bera ji wir ji te re Bêj bêj bêje. bêj bo. Melîka a Hindê. Kîjan ji wa? Indira Gandhi. Ê tê bimînê tê bê ew. Erê wala ez bêjim ew. Tu naguherî? Naguherî. Erê. Xelas tu şansê xwe. Ez şansê xwe. Ne ne Indira Gandhi siyasetmedar e, bû serokwezîr li Hindê. Ê nimet. Ew tenê bû serokwezîr, baş. piştî wê kes nebû serokwezîr. Ê saet xweş. Ya te xweş. Destê te jî sax bin. Ez ê xelateke bidim te beriya gosanê be te bersiva rast daye me. Bêxla jî divê. Na ez ê bidim te. Heqê te ye. Tamam kerem kerdî. Saeta te xweş. Ew merheba ji we re. Çaxê we bixêr. Hûn çawa ne baş in? Halê we çi ye? Em hatine pirsekê ji we bikin. Em televîzyon in, em hatine pirsekê ji we bikin. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Zanî ez ê xelatekê bidim te. Yani Em televîzyon in. Ey, kamîre te dibînî. Berê xwe bide kamîrê. Tamam. Ey, ey, ez ê pirsê jê bikim. Tu jî dikarî alîkariya wî bikî. Tamam. Yani Ey, em ê te jî derxin. Yani musaade heye. Alîkarî heye. Tamam. Navê te bi xêr pêşî em navê te nas bikin. Asim İsa. Hûn xelkê Hesekê ne. Em îro mêvanê we yê Hesekê ne. Ahla ve sahla ser Televizyona Stêrk TV ne. Gelkê bi xêrê. Sax bê nav xêrê de bê. Û televizyona we bişî. Wey te her hebê. Sahla ser çavê min. Ez pirsa xwe ji te re bêjim. Kerem bik. Jina Wehîd ku li Hindê bû serokwezîr kî ye? Indira Gandhi. Nizan ser pirsim. Gorî gorî malumatê te. Indira Gandhi. Wa. Yani malumatê te ser hene. Xweşik malumatê te ser hene. Tu jê bawerî. Bavê reîs bû. Erê. Niza navî nema tê bîra me çi Gandhi bû bes ew Indira Gandhi ew Erê. Ew serokwezîra ag yani baqê min ne mitezewij bû jî. Erê. Na zewicî bû ew. Ê niza. Tu tu bê ew yan ez xeyarata bidim te belkî tu bixeyrînî. Na ez ez zanim yani Ma wî işte dibêje dibê ew. Talab talab musaade. Tê serê bimînî ya. Ha Indira Gandhi ya. Xelas wê jî alîkariya te kir. Indira Gandhi. Ez naguherim. Indira Gandhi. Tamam. Xelas birsiva te rast e. Ez ê xelatekê bidim te. Tamam baş e. Xelata me jî ev e. Pîroz bê te. Destê te sax bin. Xatirê we wey sax bê. Min di xweşiyê de. Wey min her hebin. Sax bê. Xatirê we saeta we xweş e. Merhaba. Hûn çawa ne? Ew tê ji we re? Halê we çi ye? Hûn baş in? Em stavê li we din pêşî. Sax bê hûn çawa ne? Baş in? Baş in. Çayê jî vedixwin. Ka di sê te dagirtiye me sta Tamam çawa ne? Baş e. Kî ji we jî hatiye? Hûn hemû jî hatîne. Ey herî jî hatî kî ye nava de? Kazê ez pirsê ji te bikim. Hadi tu nîvî de nam em şipiya bin. Nam em şipiya bin. He? Tu jî wir. Ez ê pirsa xwe bêjim. Tamam pirsa min ji te re ye. Tamam ew her du jî wê alîkariyê bi te bikin. Tamam. Çêbû? Dibe. De baş e. Jina Wehîd ku li Hindê bû serokwezîr kî ye? Jina Wehîd ku li Hindê bû serokwezîr. Tenê ew jin bû serokwezîr ji xeyrî wê kes nehatiye. Ji xeynî wê kes nehat. المرأة الوحيدة التي استلمت منصب رئيس الوزراء في هند. ايه أو كيا المرأة الوحيدة انديرا غاندي أري إيه انديرا غاندي تبي انديرا غاندي تنا بيجي قي إيه چاو نبیست كابايتا چت بيجي سوالات بقول ملاجم لا لا برسام لو زلالة قلت برسام زلالة انديرا غاندي كاش من بيرشتا وفاة كريمية ما خذ إيه. تدشي إيه يعني مشير بيجي عندي اوش بيبيتني إيه تبي أبكي مش خزي دالي كاريتنا ها لا لا او او أوا او إيه برگو کس نبو سرک وزیر وحید بو غینی انديرا غاندي أو آه. صدي صد صدي دسجي و هتفاز مش أسخارات أبدمت يعني حمجناكي واه مشكلتني اجيني في جوابتني اجبر تناكو هاري يعني بدنا تجي تناكو امتى ما خياراتنا بدنا إيه؟ بدنا غير خيار ابد كامل نبي احتمال تبقوا هاري يدير ايه تمام كلارا زيتكين روزا لوكسامبورغ فالنتينا تاراشكوفا وانديرا غاندي انديرا غاندي. تارشكوفا واه فاليتا الكاريتا شربيجن نا وا انديرا غاندي انديرا غاندي بميني او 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 شبيبيتني خلاص او تمام باشا اثر بمينم سروي بين تمام باشا برسبا راست برسبا راست اول انديرا غاندي از خلاتي بتنتا تمام تمام باشا كرمك بيروز بي يسوي صعبة ميت خوشي ده وايد صعبة ولا مرحبا اشترى شاويت باشي عليك شيء چاوی وايد صعبة نبت بخير کانی واره كاني وار من خدك حسك كده اره راست كتك خوش كياتي اره راست شبيته والله ويت صعبة كان وين زي برسك اشتبكم اميروش خو ميفاني وي حسكينا سرچاوا امش قناة استير تي في سرچاوا ويت صعبة ازانم خلكي حسكي ميفان پرورن كيف واج ميفان ارتي راست هاد صعبة سرچاوی برسا خوش اشتر بيجم تزاني بزي خلاتك بدنتا وتشاش بكيش خو برسبا راسي اشترى بيجم تمام. خد كيف كشكاتا مع عدسكي والله كيف هاي جراتي تمام از برسا خوش تر بيجم یەکانە ژن یعنی ژنە وەحید گۆل هەندێ بوو سەرۆک وەزیر کییە؟ هندی ژنێک بناو و دەنگ لە هەندێ بوو سەرۆک وەزیر ئەو تەنێ بوو سەرۆک وەزیر غێری وێ کەس نەبوویە بناکە زەحمەت بێ زێ ناواشتر بێژم چهار ناواشتر بێژم تە بنێرێ کیژانە یکی اختیار تمام بکن اره آه تو شانسێ خوا تمام یا یەکێ کلارا زێدکین ددۆ ڕۆزا لوکسامبۆرگ یا سسیە ڤالنتینا تاراشکۆڤا یا چاراژی ئەندێرا غاندی روزای نزانم من چهار ناو گوتن te yek ji wana bersiva rastiye me got jina wehîd got li hindê bû serokwezîr روزای Clara Zetkin, Rosa Luxemburg, Valentina Tereshkova û Indira Gandhi. Tu dikarî ji wan jî pirsa û dikarin etkarê karin alîkariya te jî bike. اجا یا دریا خاندی Ew ciya te ye. Waya tişta dibêje dibe Indira Gandhi. ها بلا کوی Tê wek wê herê. Xelatê bidim te jêrê ya. ای برا Tê tê gotê gotina wê herê. برا Eh? Dilê dayika timî rast lê dixe ya. اره راست Bersivayê rast Indira Gandhi ye. Ere, ez ê xelatê bidim te. Tamam? De baş e. Baş e. Ev jî xelat. Tê xelatê bide yadê. Tamam. اشیوای همه گیای Tamam baş e. Distê te sax be. Serçavê, Saeta we xweş. bravo, Xatirê we bimîn xweşiyê de. Belê bînerên hêja li vê derê em gera xwe ya di nava bajarê Hesekê de. bi dawî dikin. Em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Wekû me dîtî, mijara xeleka me li ser Andêra Gandî bû. Andêra Gandî yekane serokwezîr a Hindê bû. Heya niha piştî wê kes nebûye serokwezîr. Andêra Gandî sê dewreyan li ser hevdu bû serokwezîra Hindê. Dewreya çaran de jî li ser destê opozisyona radîkal hat kuştin. Lewra jî di dîroka jinê de Andêra Gandî wekî sembolekê tê dîtin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû, bi mijareke nû û li cihekî nû bimînin benda me. Niha jî bi xatirê we.